Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'awꞈ August ha pa 22 nyi, shinˉ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 24 maˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 24. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a loˍ leh sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka htaꞈ pa taw, laꞈ ka k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ hk'oˆ lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ laꞈ ka te laˇ k'o, chi ve bon yehˬ yoˬ tehꞈ a shu kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Laꞈ ka htaꞈ ngaˬ hui chaw tuˬ kuiˬ teˇ hpaˍ ve chaw tuˬ hpfuh awˬ hk'oˆ kaꞈ mawˬ hpehꞈ-aˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo laꞈ ka ve awˬ ha te teh taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ to awˬ hk'oˆ lo laꞈ ka ve awˬ ha htaꞈ tehꞈ tuˇ naˍ meuˍ g'uiˬsha taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve naˍ paw shehˉ awˬ hk'aw lo laꞈ ka awˬ ha ehˉ te taˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ ve k'awꞈ peˍ pfuhˇ caˆ awˬ hk'oˆ lo laꞈ ka awˬ ha te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw jaˇ lo hawˇ chehˇ ve chaw yaˇ pfuhˇ hk'eu yehˇ hk'eu awˬ kehˉ teˇ hpaˍ hawˇ chehˇ ve naˉ, maˇ hk'aˆ ve pawˇ pawehˇ ve awˬ tehˬ tehˬ ve vuiˬ yehˇ maˇ g'a chaw teˇ hpaˍ yehˇ g'a tuˬ awˬ pon hawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve, awˬ hkeh ehˉ paˇ k'o 2000, awˬ hkeh ehˉ maˇ paˇ k'o 1000, awˬ hkeh ehˉ paˇ k'o 2000, awˬ hkeh ehˉ maˇ paˇ k'o 1000 k'oˆ leh kuˬ hawˇ chehˇ ve. Oˇ ve awˬ k'awꞈ peˍ pfuhˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ peˍ pfuhˇ caˆ awˬ hk'oˆ laꞈ ka te ve, laꞈ ka awˬ hk'oˆ awˬ hkeh paˇ k'o 2000 ceh, maˇ paˇ k'o 1000 ceh. Awˬ hkeh k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve awˬ ha paˇ k'o 2000, maˇ paˇ k'o 1000 k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve bon yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ hkeh k'oˆ leh hawˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ. Yaꞈ nyi laꞈ ka k'oˆ laˇ k'o, chi teˇ maˬ chi lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka mawˬ k'o chi Hkriꞈ yaˇ yoˬ law, chi ve bon yaˇ yoˬ law tehꞈ a shu kaꞈ shiˍ ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ ka k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ hk'e k'awꞈ peˍ pfuhˇ caˆ pfuhˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laꞈ ka te ve, aˉ poꞈ kaꞈ laꞈ ka te keu ve, naˍ paw shehˉ kaꞈ laꞈ ka te ve teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ k'o laꞈ ka vawˇ tuˬ ve laꞈ ka ehˉ teˇ hpaˍ te leh g'awˇ to ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Suhˆ te ve laꞈ ka k'oˆ ve chi teˇ maˬ ceh tiˉ k'o awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. A shu htaˇ k'o, laꞈ ka k'oˆ ve chi maˇ k'oˆ shiˍ htaˇ k'o, suhˆ hkuiˉ dawˬ k'oˆ ve tiˉ yehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ suhˆ hkuiˉ dawˬ k'oˆ ve yehˇ ve yoˬ. Suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo suh ve lehˬ, chaw haiˬ teˇ hpaˍ tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ laꞈ ka hk'oˆ yawˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yoˬ k'oˆ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo ceh chehˇ ve maˇ heˆ. Teˇ hkui laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ maˇ chehˇ-oˬ. Suh leh tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh leh miˬ k'oˍ hk'aw, haˉ k'oˍ hk'aw tuˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, haˉ k'oˍ hk'aw chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tuˍ hpfuh maˇ cawˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh k'oˆ leh k'oˆ a ve, Eˍgaˍlaˍ chaw haꞈ shaˉ ve teˇ kaˬ, caˍ boˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ ve teˇ kaˬ, teˇ kaˬ nyiˇ kaˬ hk'e te hpehꞈ pehˬ k'ai chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui gaˬ ve teˇ yanˇ g'a mawˬ taˍ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ti lehˬ maˇ heˆ taˍ-oˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon tuˍ hpfuh k'oˆ leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ hpehꞈ-aˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ piˇ ve g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, tuˍ hpfuh hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, shehˍ nyiˇ gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve oˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ suh ve htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, laꞈ ka k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Laꞈ ka htaꞈ a shu kaꞈ k'awꞈ dawˇ cawˇ la ve yoˬ. Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o, bon yaˇ mvuhˇmiˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Constantine awˬ co-e htaˇ, yawˇ ve zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo laꞈ ka chi ve htaꞈ yuˬ leh maꞈ ca bawˆ-e k'o g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ mawˬ leh, laꞈ ka htaꞈ yuˬ leh maꞈ ca bawˆ leh g'aˇ k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ to kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te leh, teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te tcuh pa taw, 325 hk'awꞈ hk'e ve hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lonˉ chi kaꞈ Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve tehꞈ, laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve. K'o, laꞈ ka k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na te ve laꞈ ka k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ laꞈ ka k'oˆ laˇ k'o, laꞈ ka k'oˆ ve cawˇ-e cawˬ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ leh caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pehˬ k'awꞈ lawˬ k'ai ve teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, laꞈ ka taˆ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve kaꞈ cawˇ leh, chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve kaꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve aˬ, laꞈ ka ve awˬ lawn cawˬ maˇ jaˇ ve hk'a peuˬ peuˬ ca k'oˆ maˇ peuˬ g'a htawˇ, laꞈ ka chi htaꞈ cuˇ leh shu neˇ g'aꞈ k'oˬ ve teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw maˇ heˆ ve awˬ ha hk'aw nyi k'o, lehˬ chaw suh ku teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ ka yuˬ leh g'aꞈ k'oˬ k'o haiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve cawˬ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ laꞈ ka htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le ngaˬ hui ve co ha hpawˇ. Laꞈ ka htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ ngeh chaweh yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, laꞈ ka htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ bon lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, laꞈ ka htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw nyiˇ ceuˬ lehˬ, awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ yawˇ te ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve pa taw, caˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ tuˬ, G'uiˬsha geh hteˇ jiˆ k'ai tuˬ hpehꞈ la ve pa taw, laꞈ ka k'oˆ laˇ k'o, cawˇ e cawˬ ve teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a loˍ leh sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, peuˬ aˉ taˇ htaˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ-oˬ, suh baˬ-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a pfuhˇ cawˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ pfuhˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ pehˍ peuˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve awˬ lawn, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ venˇbaˆ taˍ ve laꞈ maꞈ oˇ ve teˇ maˬ yawˇ hk'a pehˍ ve yoˬ. Hk'a pehˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu ve awˬ hk'aw lo yawˇ yuˬ baˬ peuˬ ve yoˬ. Uˉ peunˍ ve awˬ ceuˬ leh kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve laꞈ caˉ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ sheˍ leh, oˇ ve nyiˇ ceuˬ htaꞈ shu g'a mawˬ g'a shiˍ tuˬ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ tawˆ la ve yoˬ. Laꞈ ka htaꞈ pa taw awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'aˇ ve yoˬ. Laꞈ ka htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ suhˉ jehˬ leh te a ve hk'a peu-eˬ yawˇ hk'aiˉ pehˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ pa taw ngaˬ hui g'a suh tuˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo kanˬ suh leh ponˬ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw g'a ponˬ ve awˬ nu ve awˇ maˬ teˇ maˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo, suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ yawˇ hkanˍ suh htaˇ laꞈ ka hk'oˆ lo k'oˆ gaˇ ve le. Yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ suh baˬ taˉ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a teꞈ chehˇ tuˬ yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ pa taw nawˬ hui na-e la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ pfuhˇ baˬ laˇ ve, yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve naˬ ve pa taw venˇbaˆ g'a ponˬ ve tiˉ meh ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ kaꞈ na-e la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve awˇ maˬ ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a k'awꞈ mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve awˇ maˬ ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, 11, 12 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ hui yehˬ kawꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ baˬ taˍ ve haˉ pui shiˍ hpehꞈ htawˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ceˬ k'awehꞈ ve haˉ pui shiˍ hpehꞈ la peuˬ. Yawˇ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, yawˇ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hui htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh maˇ cawˬ tehꞈ Peˍtruˆ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh aꞈ peuˬ k'o, laꞈ ka chi ve htaꞈ peuˬ k'o, mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ k'aw aꞈ peuˬ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh aꞈ peuˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ meh teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ bon maˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ shiˍ k'ai laˇ g'a ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ laꞈ ka pa taw, Yeˍsuˆ ve laꞈ ka pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'awꞈ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ sheˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16, 24 awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw a shu yawˇ ve a loˍ kaꞈ baˬ, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh yawˇ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le laꞈ ka k'oˆ ve chaw naˍ pawˆ aꞈ te leh pfuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. K'awˍ peˍ pfuhˇ caˆ te leh hpeh pfuhˇ leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh pfuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Laꞈ ka k'oˆ ve yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'o hk'e le G'uiˬsha leh chaw yaˇ ngaˬ hui caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ ve g'a hawˍ daꞈ piˇ ve, nyiˇ hpawˇ nyiˇ law horizontal maˇ k'oˆ, vertical maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve maˇ k'oˆ, g'a hawˍ daꞈ piˇ tuˬ ve. Chi pa taw leh, chi sehˉ g'a k'oˆ ve k'o, the cross has no handle. Laꞈ ka awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laꞈ sheh g'awˇ kuˬ ve maˇ cawˬ. Taˆ tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve, ngaˬ hui g'a taˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve laˇ-oˬ, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Saˍ laꞈ Hpiˇliˆ, Yangon lo liꞈ hpu maˍ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve liꞈ hkawˇ. Kaˍvaˍriˍ laꞈ ka htaꞈ dawˇ nawˇ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ ve chaw maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˍvaˍriˍ laꞈ ka htaꞈ taˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ i jaˇ. Laꞈ ka k'oˆ ve chaw dawˇ nawˇ tuˬ ceh laˇ? Nyi ma haˍ tuˬ ceh laˇ? Maˇ heˆ. Laꞈ ka k'oˆ ve chaw taˆ tuˬ yoˬ tehꞈ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka ngaˬ hui taˆ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui na yuˬ ve leh ngaˬ hui haꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehꞈ htaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve yoˬ. Suh ve oˇ ve lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ ta hkanˍ suh ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ maˍ laˇ ve hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve hk'e, ngaˬ hui laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, G'uiˬsha haꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le laꞈ ka taˆ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Laꞈ ka lehˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha geh gaˬ htaˇ hk'a gaˬ sheh k'ai laˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ pa taw, laꞈ ka yaꞈ k'aw hk'oˆ lo toˇ k'ai tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, caꞈ poˍ, maꞈ bawˆ caꞈ poˍ teˇ hkeh awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ ciˇ leh bawˆ ve yoˬ. Canˇ paˍ bawˆ laˇ ve naˆ shiˍ heuˆ ve pa taw, caꞈ poˍ chi laꞈ haˉ maˇ ce kaꞈ, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ce loꞈ-e ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ce yoˬ te kuiˇ hkui yawˇ hui cawˬ hpa htaꞈ haˆ g'awˬ hpehˇ leh cawˬ hpa te leh ponˬ chiˇ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw gaˬ ve chaw, haˉ pui hk'aw lonˉ teˇ maˬ, haˉ pui hk'aw lonˉ teˇ maˬ awˬ paˇ lo ca ce leh, haˆ gaˆ k'ai leh haˉ pui hk'aw oˇ ve hk'oˆ taˆ-e ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ce oˇ hk'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ ka awˬ teˇ maˬ ti-a law ce. Suh laꞈ ka lonˉ teˇ maˬ ti-a ve, chaw maˇ chehˇ chehˇ kuiˬ-a, laꞈ ka lonˉ teˇ maˬ ti teh laˇ ve, a laꞈ ka cawˬ k'o chaw cawˬ hehˉ dawˬ teˇ nyi law maˇ mawˬ, nyiˇ nyi law maˇ mawˬ, shehˆ nyi law maˇ mawˬ. Gaˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ leh chaw chehˇ k'o meuꞈ suh yoˬ maˇ hpehꞈ-o hk'aˬ hk'e te-o dawˇ leh, hk'a leh k'awꞈ nyi htaˇ, oˇ maˇ veu maˇ neˇ lo a ciˉ naˆ leh mawˬ ce oˇ ve chaw co naˉ chaw chehˇ kuiˬ, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve miˬguiˬ teˇ peˆ yawˇ mawˬ yuˇ nehˬ mawˬ leh, a chaw chehˇ k'o suh ve ceh tiˉ yoˬ, oˇ kaˬ lo k'ai hk'aˬ hk'e te k'ai iˉ kaˆ lawˇ k'ai laˇ. Iˉ kaˆ lawˇ k'ai maˇ g'a ce pa taw, haˉ pui haˉ hpaw lonˉ hk'oˆ duˇ tiˍ laˇ ve suhˆ laꞈ ka lonˉ chi htaꞈ yuˇ nehˬ taˆ chiˇ veu laˇ leh iˉ kaˆ hk'aw hpehˇ keu leh suhˆ k'oˆ chi iˉ kaˆ hk'oˆ hpfuhˇ tsuhˇ a law le. Awˬ hk'oˆ teuˇ a ve law. Suhˆ laꞈ ka chi ve htaꞈ yuˇ nehˬ behˇ k'uˉ taˍ leh, iˉ kaˆ hk'aw hk'e te lawehˇ k'ai lawehˇ k'ai leh, oˇ co awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ chaw chehˇ ve law ce. Chaw teˇ hpaˍ yuˇ nehˬ htaꞈ ca ga la leh, yuˇ nehˬ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh nyi piˇ ga piˇ yuˇ nehˬ kaꞈ suh ve htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. Laꞈ ka chi ve htaꞈ yuˇ nehˬ maˇ k'uˉ a leh, iˉ kaˆ maˇ lawehˇ ve hk'e k'o, haˉ pui lonˉ haˉ hpaw lonˉ cawˬ kuiˬ ceh suh taˉ tuˬ yoˬ. Laꞈ ka chi htaꞈ yuˇ nehˬ k'uˉ tiˍ a ve pa taw, iˉ kaˆ hk'aw kaꞈ maˇ tuˬ leh dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka chi lehˬ, ngaˬ hui g'a k'uˉ tiˍ taˍ tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo g'a taˆ taˍ tuˬ ve laꞈ ka kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ la htaˇ g'a k'uˉ tiˍ taˍ tuˬ ve laꞈ ka kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka hkuiˉ puiˍ lo hkui tcuhˉ teh leh g'a lawˬ hkawˉ tuˬ ve laꞈ ka kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a g'aˇ va tuˬ ve laꞈ ka kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka chi ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ g'a ve yoˬ. K'a mvuh liꞈ 177 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, laꞈ ka htaꞈ pa taw aˉ hk'aw gaˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve laꞈ ka maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai laˇ ve pa taw, teˇ nyi le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui chiˇ aꞈ veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo lawˇ peu teˇ nyi hpehꞈ ve shiˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui bon hkawˇ na ve bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ haw daꞈ la leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ hui taˆ tuˬ loˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui kaꞈ yawˇ awˬ to laꞈ ka taˆ leh hkanˍ suh taˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh laꞈ ka taˆ leh laꞈ k'oˆ ve pa taw, teˇ nyi le Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ taˍ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw htaꞈ toˇ leh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, loˍ ve co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. Shinˉ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ hpawnˬ hpoˆ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve te maˇ g'a. Internet online htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh bon g'a lawˬ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo phone ehˉ teˇ maˬ htaꞈ ceh hpaw teh taˍ leh, TV teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tcuhˉ keu taˍ leh ngaˬ hui hpawnˬ hpoˆ mui taˍ leh bon lawˬ ve chi, G'uiˬsha-oˬ, mehˆ shiˍ nyi k'o hk'aˬ hk'e naˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ teh leh a yeˇ hk'a dehꞈ taˍ leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh bon lawˬ k'ai g'a tuˬ, bon hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ hpehꞈ, yaw hpehꞈ, maˍ hpehꞈ, sheˆ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai piˇ-oˆ. G'a kaˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, ga laˇ hpehꞈ tuˬ leh, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Aˍmenˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ k'ai g'a ve co ha yaꞈ k'aw toˇ paˍ hpehꞈ piˇ-oˆ.